Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Na padum boh teuk seulambong malam likot ureuëng nyang geudom seumbahyang watée ureuëng nyan di lembaga dinas penerima amal saleh. Rajulun syaribul khamar. Ureuëng jieb arak. Ha. Ureuëng jieb arak, ureuëng mabuk, dan ureuëng nyang beraktivitas mabuk-mabuk. Ha, jameun na geupeugah lé Po tanyoe, "Yas'alunaka 'anil khamri wal maisir." Akan trok bak gata Muhammad jak tanyong nyan arak ngon judi. Tapeugah laju, "Fihima ismun kabir." Arak dosa nyang rayeuk, judi dosa nyang rayeuk. Keusimpulan seucara umum, ureuëng geupeugah keugiatan di luwa keuteuntuan syariat untuk meuteumé atra, nyang geuceuritakan lam Al-Quran, "Ulaika ma ya'kuluna fi butunihim illan nara." Nyan mereka-mereka nyan, kata Allah, tangieng nyoe beuntuk atra, tapi nyang ka patéh, nyang kukheun lé lôn, kheun Allah. Nyan ngeue mandum, nyang ka itamong nyan ngeue. Ha, nyan bahasa pasti. Tuhan le geusanggah tanyoe, "Wala tahsabannal ladzina yabkhaluna bima atallahu huwa khairun lahum." Bék gata sangka ureuëng nyang kikir, nyang hana jalankan harta nikmat lôn nyang kutitip bak jih, bak kupeurintah lé lôn, meutamah le bak ka geulikah, nyan bék kapike gét sidroe kheueh. Ya Allah. Nyan ngeue cit, "Sayutawwaquna ma bakhilu yaumal qiyamah." Akan kupalét bak takue jih bak uroe kiamat. Ka jinoe uroe kiamat. Geusanggah mandum. Bék tapeugah jih ka hebat, ka ipeugah Indomaret. Ka ipeugah nyoe, ka ipeugah jih, ka ipeugah kulam meulangu. Ban taeu modal jih ka péng hareuem. Meulôn nyang peugah jih hana kupeugah hebat, peue keu buet kah peugah-peugah jih hebat. Ngeue mandum nyan, kheun Allah. Idéh siboteuk, "Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillahi amwat." Bék kapike-pike ureuëng nyang itak lé kafé maté. Bék. Meulôn nyang peugah maté hana kupeugah maté. Kon maté jih. Bal ahyaun, leubeh gét udeb jih ngon udeb awak kah. Ya, bak tapeugah bahasa Aceh, ikot. Ngat muphom meunan mandum. Nyan keuh. Jadi, tanyoe han lé meurawöh-rawöh taduek lam donya nyoe ka meuteuntée nyang beutôi haba kée keu Tuhan. Ka patéh lôn, bék ka patéh meukeuluk lôn, hana iteu'oh jih awak kée peue jeuet mandum nyan. Nyan bahasa Aceh jih. Nyan keuh, nyang ka ipeusapat ngon jalan hareuem, ngeue. Tapeugah ureuëng maté ipo kafé kon. Tapeugah hebat ureuëng kikir nyan pih kon. Nyan lhée boh nyang ngon Allah. Ha, jadi tanyoe ka mupu dacok. Ha, ka keuh jameun na geupeugah Rasulullah nyan arak nyan kan panglima desya. Panglima desya. Banyak panglima kan, boh haji staf jih kan cukôp jayuk. Na sidroe ureuëng taat jameun. Seujarah. Gobnyan geutaat geuminah lam kawan tanyoe bék na bising-bising nyang ibadat keudeh bak alam nyang beuning. Ya, dia pahami beutôi. Ka keuh na sidroe ureuëng, ya, neukalon teuk, ipeugét saboh provokasi, ijeubak gobnyan. Lantaran Hasyim Ilmi geujak minah droe lam keulompok alim ulama, geukira droe ka mampu, padahai hana mampu. Neudeuk. Nyan, ikheun lé ureuëng nyan, "Lôn tuan Teungku na nazar khanduri rumoh bacut. Ka lôn tuan pike-pike peuglah nazar bak droeneuh Abu." Nyan Abu ikheun. Meubeuet lé bu gobnyan bak keu Abu. Ngon insya Allah. Jak teuk. Trok keudeh, peugöt, peugöt khanduri. Ipeugöt khanduri lé si po rumoh nyan, aneuk manyak bayi saboh, sikin tinco sikrek, ipeuduek niréng. Nyan permainan jih. Inyoe ipeuduek, ya, arak saboh glah. Keliling, ka ibeudôh kuboh. Óh lheueh nyan ibuka bajée jih, iduek jih teungoh. Nyan khanduri abu jih kheun. Peue keuneuk meuzina ngon lôn? Jameun kon awak inong nyan. Tukang peugah provokasi nyan. Nyang meuzina ngon lôn silakan. Miseue hana mau nyan, nyang pat sikin, nyang pat aneuk manyak, neukoh takue. Neupiléh. Hana mau nyang pat arak, neujieb saboh glah. Nyan ban tawaran khanduri nazar lah. Provokasi, jebakan. Pike-pike lé teungku nyoe tapoh ureueng, di aneuk manyak. Aduh. Gobnyan cukôp trép ka geumeuratéb. Idéh lam kalut. Bak binéh guha idéh. Subhanallah, subhanallah, nyang keubuet geuh. Dosa mata hana, punyueng hana. Udeb beuning nyang dalam amal ibadah. Geupike teuk, tameuzina berlanjut teuka meungandong keu aneuk-aneuk bajeueng. Geupike teuk kon nyan meunan. Rot nibak geujieb arak. Geujieb arak, plak, geujieb arak. Gobnyan ureueng hantom keunong mabök, saboh teugok keunong hana geuturi langét lé. Geutaju geukoh takue aneuk manyak, syam abéh putôh, keubeudôh inan geumeuzina ngon si nyan, abéh malée peukara. Maka mabök nyan adalah sumber nyang paleng brôk nyang berkembang untuk peugadôh akai ureueng akan timoh dosa-dosa nyang laén. Makanya keu ismun kabir nyan dosa rayeuk. Walau hana pajoh, geukira pajoh cit yum jih. Miseue jinoe sebagai contoh ju. Pokoknya secara umum tapeuroleh harta kon ngon peutujuh Allah, nyan mandum geukira hana beunar. Miseue peue hase, tanyoe na tapulo bui miseue. Tabloe teumpat éh, ta-éh ateueh bui nyan. Tabloe bajée, talimbot ngon kulét bui. Tabloe geumulu, tateut, tapajoh bui. Pokoknya segala nyang hareuem meunan geutakon Allah. Walaupun tabalek-balek, lé tanyoe cuci uang. Wajib pun dalam beurah huköm pada. Huköm pada Allah. Tabalek untuk taberkedok supaya tanyoe leubeh mulus tapeubuet hareuem. Contoh meunoe nunggu ya, contoh meunoe. Ureueng ketika hana terbongkar haram jih, semakin leluasa haram, berlanjut haram, tidak akan habis selamanya. Contoh, contoh ingat buet. Sidroe ureueng nyang ba rumoh dua geuh. Ya, teudeungoe. Geuteumeung meuzina dua, hana soe teupeu, puluhan tahun dia berzina. Sabab hana ureueng teupeu. Tapi ketika sigoe geuteupeue, igreh-greh ureueng buat geuplueng. Ho di rayeuk gadu. Sigoe meuteumé meuzina, sigoe geudeca. Nyoe keuh ureueng barikat cuci uang, sehingga berkembanglah haram ke anak cucunya yang han mungkin lé tapisah. Tobat kiban aku? Tobat bah hareuem nyoe ileumèe lôn tuan ka geubi gurèe teubiet ju. Meusti ta-eu rumoh péng hareuem, moto péng hareuem, lampôh péng hareuem, keudè. Nyan lam paih nyoe ta-eu meulasah ju. Ta-eu meulasah, cok surat ju keudeh keu lembaga pemerintah nyoe pat harta negara. Ilôn hana pernah neubi bu undang. Nyan tobat meunyoe ileumèe nyang geujok lé gurèe lôn tuan. Ya, maka leubeh gèt tapiôh sigohlom leupah keunan cukôp susah. Maka trok keunan cukôp wèe daripada turot nan. Kok ya tanyoe keu nyan keu hana mampu pajoh. Nyan saboh. Keumbali teuk, uroe jih seulambong, Rabu nyang ka likot, nyoe teumasok ureueng nyang berkembang, nyan, melakukan kegiatan nyang hareuem-hareuem untuk geupeuroleh keumeunangan donya, nyan teumasok ureueng han geutueng seumbahyang lé Allah. Mudah-mudahan tanyoe meusidroe hana inoe. Insya Allah beureukat karamah ileumèe ulama, tanyoe lôn tuan kira ureueng sangat that neupeumulia lé Allah. Mantong na minat seumbahyang berjamaah, mantong na minat ikot majlis taklim, nyan nikmat nyang that meugah sampoe u langèt tujoh. Nyan, ni. Ureuëng seumayang ka lheueh, hana geubi nikmat meunoe jih, hai teuma. Ya ka. Ya, selanjutnya, dia, ureuëng hana tueng seumayang lom bagian ureuëng inong. Nyan, imra'atun bighairi khimar, ureuëng inong hana boh teuleukong. Kiban muphom, hai ureuëng inong geusindir, lagée meunurot syariat, ureuëng inong hana boh teuleukong, uroe jih Nabi watée geujak cok seumayang jameun. Nyan teuma peugah geungon. Keupeue geuba Nabi langét, geujak hibur Nabi ka seudeh that, wafeuet tuan Khadijah sidroe peundukung kuat, wafeuet Abi Thalib sidroe. Seudeh Nabi hana lé peundukung, geujak hibur lé Allah u langét. Geujok ulée-ulée seumayang limong watée. Lagée tanyoe ureuëng proyek-proyek vital, ijak tur ba keuluwarga ijak meuayôn lam uroe keudeh Beurasagi. Itanggong biaya proyek lé, biaya jalan itanggong lé proyek. Meunan kheueh Allah geucok rasul kareuna seudeh, geujak peuleumah keurajeuen langét nyang hebat. Geudeuk paléng na peugah biôk kan. Geujingeuk lam nuraka. Berarti wajéb tameuiman nuraka ka lheueh geupeugét lé Tuhan. Tujoh boh lapéh. Lhée lapéh ureuëng kaya, lhée lapéh ureuëng inong, silapéh ureuëng gasien. Ya, mat. Cit itu. Bak geujingeuk ka ureuëng inong dum. Ban geuwoe peugah bak Cut Aisyah, meukeut-keut Cut Aisyah. Ya, sabab gobnyan inong geupike takot ureuëng gobnyan keunan lam kawan nyan. Geutanyong, "Peue jeuet teuma ureuëng inong jai that ngon ureuëng kaya? Jai that laén ho ka duek." Ureuëng inong gobnyan dua boh sagai peukara nyang sangat-sangat han ék tapeuleueng sampoe ngon lusa. Boh inong tanyoe peusangan, toh inong-inong bansigom donya. Peue? Nyang saboh gobnyan nyang paleng fatal, gobnyan hana geuhargai suami. Suami ka geukira ngon biasa. Nyang saboh, nyan seubab peurtama. Alam gobnyan ureuëng ka sajan teuh. Nyan saboh. Asai ka sajan ka beuah. Hana lé meunyoe trok laén. Alah, mampir dong. Kaya cok dikadu lam teubai. Piôh hai 30 second, piôh. Nyan meunyoe gob. Nyan hana leubeh. Glah lhée SMA jameun sagai. Nyoe ureuëng nyan ka meunan. Teumpat éh ka hana geuboh sarong barô, meunyoe trok jamé laén, ya boh sarong nyang barô lam mata seuuem. Ini nyang biasa. Ya, nyan hana péng tapeugah, ya, tapi dia ka rayeuk-rayeuk. Nyang keudua, gobnyan suka peuleumah-peuleumah. Asai na teuloe jaroe, sika gatai. Ya. Duek lam moto puteng kaca meugantung mat bak meunan. Nyan peunyakét nyang han puléh-puléh bak ureuëng inong sampoe ngon geugok-gok donya, ya Allah. Peuleumah. Sampoe jinoe bak khanduri puwoe salera barô, lumbôi BH meuri lam jagét. Beudôh syarah. Kirém bak Facebook. Ya, man. Meunyoe jameun kama éh hana deuh, jinoe deuh. Sila ija meunyoe jameun geutôb sehingga adab jak bak khanduri, han geubiduek teuntang pintoe na ureuëng inong di dalam. Kalau-kalau didiem angén akan dosa teungoh jamé deuh taeu beuntuk tuboh ureuëng inong. Jinoe si peuleumah. Ureuëng inong keu jijai nuraka lagée boh limeng leumiek. Lam uroe tarek, lam bleuet, lheueh geuatô lé ureuëng po nyan geutôb ngon plastik. Nyan ban ureuëng inong nyang keu jeuet jai that-that lam nuraka. Mita kira payah peurayeuk nuraka bacut teuk. Nyang hana geupeugah peurayeuk lôn kheun nyang meuri ata lôn. Nyan keuh sabab, meunyoe meunan ureuëng inong-ureuëng inong nyang lam nuraka, ureuëng nyang peudeuh-peudeuh droe, hai jinoe, hai lôb thong luweue lam gong, kiban lé cara nyan. Teupo agama nyang tamah agama nyan. Ha, teupo peugah. Takheun agama Nabi Isa, ayue mantong droe, hana até meunan. Hana teupeue pih agama lé. Ya, jadi kembali tu, Bahwasanya watée neuék Rasulullah bak malam Lailatul Seumayang, jai that-that ureuëng inong nyang keu hanjeuet deuh, payudara jih hanjeuet meubeuntuk. Watée neujak beurangkaho. Kana geupeugah lam Quran, na geupeugah, keupeue si Quran seumayang. Hanjeuet deuh. Deuh, deuh, nyang beda. Jameun tanyoe linto geuboh bu lam tabak, geutôb ngon sangé. Ban tabuka pintoe han deuh, han deuh boh iték teupla han deuh. Engko teucrôk han deuh padot ngon sangé. Nyan geukheun tôb, basa syariat tôb lagée nyan. Meunyoe punyot, bu bungkôh hana kheun tôb, na kheun ka tôb bu tôb bungkôh na kheun. Meunyoe bu punyot iji meuri, ka tôb si manök meuri na ôn, taeu jiôh. Jiôh cuba taeu ka. Ka meubeuntuk engko teuteut lam ôn. Nyan kon tôb, nyan mantong hareuem lam agama Islam nyang geupeutreun Nabi keu ureuëng Islam. Meuri jungko geumulôh meuri meutumpôk lam ôn bu. Nyan beda antara tôb dan punyot. Geutanyoe, hadirin yang berbahagia, geutanyoe geuyue tôb kon geuyue punyot. Afai, geutanyoe geuyue tôb kon geuyue punyot. Nyan. Ka habéh wahai ureuëng. Ka banyak that geuteupeue mandum tanyoe. Oh, nyan tanyoe na watak ureuëng agam pih ba peurumoh peuleumah-peuleumah ngon eu. Tantang tanyoe na peurumoh sagai. Hai tak apa-apa ka jeuet lagée Rasulullah geuba peurumoh. Tapi nyang keuh ngon syariat. Keupeue taseumbahyang? Seumbahyang adalah melatih kesabaran dan jujur. Saba tapeunuhi kemauan Tuhan. Saba dan jujur, meusaboh sunat nyang paleng halôh, han takeubah, takeureuja, tapeuleumah rasa jujur. Hinan meuteumé pahala, kon tapeuleumah carông. Ah, karena kebiasaan sudah masuk ke darah. Hukum Allah nyang keukoneuk nyoe ka itamong lam darah dan hukum Tuhan ka keuhinan mantong. Jadi biasa jujur dan sabar dalam bentuk-bentuk nyang laén. Hadirin yang berbahagia, di ureuëng kaya pakon teuma le that lam nuraka nyang ka abéh ureuëng nyan. Nyan meunyoe lôn tuan kira teuh hana payah tapeugah lé. Kamoe phon mandum keunoe nyan. Ha. Dah tapeugah tapi lagée nyan cit, lagée langkah neuteupeue lé droeneuh. Hana lé meutamah laén. Nyang keuwab, nyan wab ureuëng kaya le that lam nuraka dua ngon ureuëng inong. Kayang peulai keu le atra kon keu beutôi keu le. Ya, kana keu le ka keu menyimpang jalan meuteumong ka keu soe nuraka. Ka kiban nuraka. Nuraka, hadirin yang terhormat, hadirat yang berbahagia, nyang ka geusampaikan kepada tanyoe murid-murid oleh alim ulama pewaris Rasulullah, nuraka nyan lam Quran geukheun nar. Ya. Jadi apui uroe jih lam nuraka nyan watée Nabi Adam geupeutôh donya hana bahan magun, geujak Jibrail geujak lakée apui bak Zabaniyah. Ya, Nabi apui beu, keupeue apui? Hai Adam, hana ngon magun Adam keu lé lam syeuruga. Ka geupeuteubiet lé Allah peureulée ngon magun. Oh, neucok ju na. Ya cok apui ubé aneuk keurma. Aneuk keurma di dalam lé tapajoh soe, ka aneuk keurma na soe. Lé tapajoh soe tinggai aneuk keurma ubé nan. Nyang geuba deungon ya peuleumah bak keupala dinas. Hai payah teken lé baru jeuet peutreun. Kèe keupala dinas, hai teken sama dia ada pasal nyoe. Jak peuriksa keuh. Meunyoe ubé nan ka cok apui, nyan bèk lé Adam, gunong-gunong rumoh, jak peuriksa. Jak peuriksa. Peuriksa geucok ubé ulèe sidom. Geucuh lam 70 kali lam laôt. Geupeutreun. Nyan ban nuraka dah, wah. Nyan meu'oh tagama. Oh akhirat teuma lé Allah Po tanyoe nyang Maha Mulia, geutarek mandum apui nyan. Tarek geutot ngon apui nyang asli, ngat saban kualitas jih. Ngat sadu mutu, 3000 thon geutot, barô iwoe kualitas apui nyoe saban ngon kualitas apui nuraka nyang na jinoe, 3000 thon geutot. Ingat sôk man. 3000 thon. Nyang keunan. 3000 thon ka sama 1000 thon ibeudôh cahya mirah, hana ngon tabu banding sinan mirah. 1000 thon teuk ibeudôh putéh pih hana ngon banding. 1000 thon nyang teurakhir itam klam culok mata, hana tu'oh peugah seupôt. Geutarek tutu. Nyan teubayang laju tutu nyan, tutu patéh lheueng. Kiban jih dari blah noe mauqif. Bala mauqif tajak lam syeuruga 15000 thon abéh watée. Nyan. Tujoh boh pos. Tujoh boh pos. Baru lewat. Nyan hana tapeugah peue nyoe. Ya, jadi nyan ban lé gambaran nuraka, 15000 thon tajak, 5000 mendaki, 5000 rata, 5000 menurun. Kheun Nabi bak saudara, umat lôn serta lôn-lôn mandum tanyoe mantong tinggai bak teumpat susah. Ad-dunya darul mihnah, rumoh nyoe adalah teumpat susah. Soe mantong lam donya sudah pasti berhadapan ngon susah. Pajan puléh? Pajan puléh susah-susah? Até saboh langkah teuk blah deh. Blah deh tutu, langkah terakhir plak tabeuet, abéh nuraka, itulah abéh susah nyoe. Meunyoe mantong matang ya, taeu sagai bajée barô sipatu, nyan lam ulée gaham teuteupeu-teupeu dum. Na lam kali rumoh, hanjeuet éh rumoh, jak cok yuem beusoe. Éh rumoh muta, cok yuem beusoe ka kayôh laén. Cok yuem seumén. Taeu keu nyoe kan. Ka trok jak cok, peue kheun? Peue kheun, ai lé-lé sing ikheun, ka trok lé sing. Ka trok yuem moto, taeu keu nyoe. Hana. Hana ureuëng nyang hana susah, meunyoe mantong tinggai bak teumpat susah. Nah, keumbali teuh. 3000 thon. Padahai 3000 thon geutot, 15000 thon tajak. Sungguh pun sejauh itu, tapi na hamba Allah teung ka lewat. Nyan lôn dua ulang bacut datang gawa likot. Nyan na secepat kilat. Teuh contoh, cepat ini adalah cepat di sini, bukan cepat di situ. Di sini cepatnya. Ya, karena minggu nyang gawa likot sigohlom ureuëng balasan Tuhan na muka bercahaya bagaikan matahari. Soe ka nyan? Dari malaikat. Apa amalan anda? Gata peue ibadat lé kamoe meunoe? Gohlom teuhah pintoe seumeujid, bileue geubuka, kamoe ka meutok-tok pintoe. Bilal, Bilal, Bilal. Nyan ban keureuja. Nah, jadi ureuëng nyang ka preh azan gobnyan ka leubeh awai masjid, nyan cepat dia. Berikan zakat cepat. Jadi, cepat kepada amal perintah wajib, itulah merupakan data akhirat, dia akan cepat di akhirat. Kalaulah jauhnya 15000 tahun, tapi secepat kilat. Nyan lagée cepat Nabi jak u langét. Nyan kuasa Allah bèk hana patéh. Awaknyan cepat teknologi, pung jitimbak. Daya pistol jih sigoe meuledak 1000 kilometer jiôh. Meunan miseue, nyan pakai alat. Utak jih ata Tuhan boh. Nyoe langsung geukeureuja keudroe lé Allah, hana pakai alat. Komunikasi uroe nyoe pakai alat. Komunikasi Adam dan Hawa hana pakai alat. Maka sesuatu yang Allah berikan keuauliaannya jauh lebih hebat daripada teknologi nyang geusak lam utak kafé. Ya. Maka secepat ka tu belah deh. Nyang keu data jih, 'oh tabaca hinoe cepat bak peukara nyang Tuhan peuwajéb, ka cepat. Jangan meunyoe lambat, hai ka geulambat. Sabab nyan peudakheun cerita ulang. Nyoe keunan malaikat lam VCD kan. Rekam dan bantai mantap baca. Iqra kitabaka. Aci kalon nyan sandiwara droe keuh. Taeu nyang ban taeu bak seulikot di teungoh tu taeu teunonton. Di perkara-perkara yang menyusahkan tanyoe, nyan akan tabaca. Jadi nyan ban nuraka. 3000 thon na nyang rhot keudeh. Tergelincir kanan dia, tergelincir. Kiban makna tergelincir? Itanyoe tatamong peugawée, tajak sikula beutôi, talheueh becak jameun, sampai engkoh becak tabloe breueh tamagun, tacok peulajaran bak mata kuliah, dudoe ka abéh, geupulo limoe lipat, ka lheueh ban tajak keureuja, Tergelincir. Kemudian kita peroleh semuanya tergelincir. Jinoe tameugati beuna wali nyang adé, beuna saksi nyang adé, dua droe minimal huköm syarak. Ban teuka pasék, tergelincir. Nyan hideh tergelincir. Saboh siksaan nyang paleng ringan geupiléh lé Allah keu tanyoe umat Muhammad nyang geupeunan nuraka Jahannam. Na saboh kama khusus, awak tanyoe hana jampu. Ka geupiléh nyang paleng reugét lam kawan nuraka nyang paleng leumoh keu umat nyang geusayang. Sidroe ureuëng geupanan geuseksa gobnyan lé po geupeusok silop. Silop tabayang ju, silop lagée silop Swallow Jepang. Pakriban reaksi nyang tumbuh dalam tuboh gobnyan? Anco usus mendadak, anco utak. Ka keuh maté Teungku, bék na baki lagée lam donya, hana maté lé deh. Ideh hana meuceukat maté. Seumacam jawaban Allah lagée hana maté Ibrahim, geutrép Namrud lam apui. Pakon hana neuseumaté lé Allah? Nyan sibagai jawaban awal bahwa di akhirat jeuet keu Tuhan hana lé geuseumaté. Nyan ilmu akidah, iktikad, sesungguhnya makhluk tidak memberi bekas satu sama lain, hanya Allah. Han maté. Di nan ka putôh usus, ka juta han maté. Ya, ban udeb tanyoe teuk di dalam nuraka. Keupeue teuma nyan? Liyadzuqul azab, mangat tatuoh di na peudeh. Nyang ka biasa mangat tiok peudeh. Nyan ban geupike lé tanyoe nyang ka keunong silop nyan, waduh, jra that-that, sang super siksaan padahai ka beu neupiléh lé Allah, nyan silapeh-lapeh azab, nyan kana umat nyang neusayang. Ya, deh. Jadi hadirin yang berbahagia untuk lôn tuan dan yang mandum, nyoe huköm Tuhan, hareuem riba, hareuem meuzina, hareuem peuoleh harta dengan cara tidak benar, nyan perlindungan. Allah tidak monopoli. Beusit Allah Maha Penyantun, Maha Pengasih, geulindong tanyoe. Kenapa Dia lindong? Karena udeb sudah dalam lindungan Allah. Udeb lam huköm, berarti udeb dalam lindungan Tuhan yang Maha Perkasa. Ka terlindung. Ya, nyan keuban hadirin yang berbahagia, maka seusehat pikiran tanyoe, nyoe teuntée tapiléh perlindungan Allah. Nyang laén mandum barang-barang binasa nyang hana keuntungan dunia dan akhirat. Nah, kembali dik, bahwasanya han geutueng seumbahyang tanyoe, nyang 10 droe ureuëng malém talanjut, dua droe ureuëng inong nyang peuleumah-peuleumah droe, nyang geukira hana seulikom, ya kan? Peuleumah-peuleumah badan, peuleumah beuntuk tuboh, lagée seumacam bak limeng. Nyoe bak limeng? Ya, baik, peuleumah jih, dih teumpu. Nyan ureuëng inong nyang han geutueng seumbahyang lé Allah, walaupun geuseumbahyang, geutanyoe lagée tanyoe deuh tapeugah. Ureuëng nyang na tumbuh asoe jih dari penghasilan hareuem, han geutueng, ureuëng nyang na menyimpan harta nyang kon geupeuleh jalan halal, teutap han geutueng seumbahyang. Jadi nyan pelecehan keu Tuhan mandum. Berbuat tindakan di luar jalur hukum, nyan pelecehan keu Allah, maka wajah Allah geucok sikap, tanyoe han geuteurimong amal ibadah. Nah, jadi keupada tanyoe, ka taiman na nuraka keu nabi-nabi, "Ittaqun nara walau bisyaqqi tamratin." Tapeugöt tanggul. Nyan tapadeuek teuh bak nuraka walau hanya boh kurma saboh, takoh dua, siblah u seumeujid, siblah u nafakah. Nyan miseue nyoe 'oh na leubeh Tuhan jok. Jadi, nyan tabageue an anfusikum, pribadi tanyoe, wa an mautakum, dan keu mak samangat lima deh. Yoh mantong udeb yah mantong ma, tanyoe hana péng. Mantong gasien. Uroe nyoe nyang ka pakai gaji 12 juta tamah, tamah tunjangan segala macam, pak deh ka maté. Ya, hana teuh meujih saboh cindoi. Meunyoe meunan geulantoe geujih cindoi, geulantoe taba jak peujoh ayam penyet. Ya Allah, tarik lam 100 ribèe lam 4 juta gaji. Nyoe. Neupeutrok pahala keu mak lôn. Ilôn hana payah hari, ya Allah. Dan desya gobnyan, desya yah lôn, desya mak lôn, neupasoe lam buku lôn, bék lé geujak tem lé ka tuha. Nyan aneuk saleh. Nyoe tanyoe aneuk ureueng jameun nyoe, aneuk ureueng saleh. Wa an mautakum, dan jeuet tacok atra, bloe seumén, jok seumén, jok tanoh saboh moto, pasi saboh moto, ya Allah, neupeutrok pahala keu mak dan keu yah lôn nyang sangat tapeureulée pahala nyan. Nyan amanah Nabi. Fa in lam taqdiru, hana péng. Kon mandum tanyoe na péng, hai péng glah tabloe eungkôt tapajoh bu i rumoh. Ha ék tasumbang. Fa bi ayatin min kitabillah. Jak u masjid, dang-dang keu kamat, baca Quran. Ya Allah, ya Tuhanku, ubena baca nyan neupeutrok pahala keu mak keu pak. Nyan cara jih. Hanjeuet hana geujok bak beuet. Ka gura nyan na pakai laén. Na, fad'u bil maghfirah. Lakée doa bak Allah, beuampôn desya mak, ampôn desya. Fa inna Allah wa'adakum bil ijabah. Allah ka neumeujanji nyan doa kah akan kupeutrok keu ureueng chik geuh. Nyan ban cara tabendung diri tanyoe. Ha, maka itu hana doa geubaca lé teungku. Na teungku nyan inan keulebihan tajak jamaah. Geutanyoe dalam LSM. Ka hanjeuet di mandum. Na panglima LSM, kami minta ini, minta itu. Oke, oke, ya na jamaah. Amin, amin, ureueng gampông. Pane tak turi dia kepala dinas mandum tu. Bak soe tahadapi, bak soe tapeugah unjuk rasa. Hanya orang ketua-ketua lah yang tahu. Bang geubaca, tengok, yel, yel, yel. Kaya awaknyan. Nyan bahasa gasa nyoe kan. Nyoe na ureueng até baca doa, droe ka hana geubaca doa, doa gob maha amin. Na biôh inan, dua peugah biôh. Fa idza faragta fansab, kheun Tuhan. Ka lheueh seumayang ka, nyan hinan ka duek lé musala. Wa ila rabbika farghab, dan perkara yang di sisi Tuhanmu gemarlah engkau. Maka geujok makna inan meudoa. Na malaikat, nyoe nyan. Malaikat geusurak. He, ureueng-ureueng nyang han tem meudoa, hebat that kah, kaya that kah ngon Tuhan, geuleugong teupat kah. Ya, geupeucrok i likot. Sabab Masjid Baitullah teumpat geuhambô rahmat lé Tuhan, geuundang tanyoe. Ya, nyoe pat kajak mangat sigoe kubi bantuan nyang peurosa. Undang u rumoh. Trok keunoe hana meuri lé aneuk tiri. Hana, hinoe nyoe na ureueng nyang mulia bak Tuhan sidroe mantong. Bèk na lam baten nyoe bahwa kèe leubeh gèt. Nyan nyang pat rauh. Bèk na lam até, nyoe kèe gob taingat, inoe na hamba Allah nyang Allah peumulia, maka tasengaja tasèk-sèk, tasèk-sèk bak teumpat jamaah, mangat roh keulimèh-keulimèh nyan. Nyan geuyue maka geubaca doa, nyan takheun amin. Amin nyan iduek bak teumpat kheun tanyoe. Nyan ka ulang. Meunyoe meunan iman nuraka cara tapeublah, jeuet ngon hareuta, jeuet ngon Quran, jeuet ngon doa, jeuet deungon hal-hal nyang laén. Jaringan jih luwah. Nah, jadi kepada ulôn tuan dan kepada Teungku hadirin sekalian jamaah muslimin muslimat rahimakumullah, nyan rukun iman. Ka kheueh nyan mantong tapeugah bak beungoh nyoe, jeuet tasambong insya Allah meunasihat badan tanyoe bak uroe-uroe laén, bahwasanya jak-jak akhirat kon deungon alat, tapi deungon rahmat Tuhan, yaitu lagèe semacam Muhammad jak u langèt, jak cok seumayang, dan aulia-aulia laén geuseubeurang laôt hana pakai alat. Meunan geuboh cuntoh balasan Allah nanti keu pahala-pahala amal ureueng mukmin mukminat di hari akhirat itu nanti. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi.